Marged yw fy enw i, a dyma fy stori. Bues i'n athrawes Gymraeg am 35 mlynedd cyn cael cyfle i ymddeol yn gynnar. Wrth ystyried lle i leoli ysgol, mae'n hynod bwysig meddwl yn ddwys am pa mor bell fydd rhaid i ddisgyblion deithio ddwywaith y dydd a faint o amser fydd hynny yn cymryd iddyn nhw. Yn fy marn i, mae plant sydd yn dod o gefndir difreintiedig yn wynebu nifer o heriau ac yn arbennig ar hyn o bryd ar gaeledd technoleg yn eu cartrefi nhw. Yn amlwg ar ôl i'r pandemig yma orffen ac i ni fynd nôl i ddysgu arferol, fe fydd defnydd o ddysgu cyfunol yn parhau. Bydd hwnna'n rhywbeth da i fynd ymlaen i'r dyfodol ac mae'n hanfodol bod plant sydd yn dod o gefndir difreintiedig yn medru cael mynediad iddo fe a lle da i weithio arno fe yn eu cartrefi nhw. Ym myd addysg, mae cyfle cyfartal yn hollol allweddol. Bydd Cymru tecach yn well Cymru.